Ngenge bo Ismaila umonise umzola, la fungana mbali na hao. Marahaba. Katike na hao ni diai. Marahaba. Nge ngonu bwa Djathumani. Mana kudjara mbandano. Kuramba kweli pvatsu rizio, ngonu pvatsu. Ngu kabu wakandisiwa. Epele ya ngu kuramba kweli, eso nisiwa kweli. Basi. Zo sina wahale, zo sina wahale. Ewa. Ulimpira wa. Aliko filmé le bobo, d'accord. Nganyina ye huba ya uwa, watsamba na mtumize ramu. Ni mitsele ino ramu. Be mitsele yo kasa. Ndiyewo, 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 ndiyewo. Baba. Umba suzo damu ye, umba suzo kwa basuwani. Hayi. Kutona u. Ya baba hana ke kwawo. Ha? Ah, ubenge mba wa haraka. Wendo pvanu tsa wanu wa dingoni hunu. Ashe wanaume waredjei. Na mwangalizi watukufu ikayao ngatsuna lawa na umonisani, ngamonao haukaya inde nkorwa isa ile na waswili hunu Bizani. Apvo nge wadzadze hatru watukufu, ngwao pvanu hambapvi hambapvi, ngwatsungo udja hambapvi hambapvi. Ngarishukuriao ze jitihadi ikayao, randzi isuke shughuli inu yandisiwa hata hula wakati unu. Ngamonao haukaya shughuli indjia haiba, haiba, haiba. Wadzadze hatru watukufu wa mdji wa Nyumadzaha, ngwao pvanu warwa enkorwa inu. Ngarishukuriao haukaya ngadjuhima pvanu haumonisani ze jitihadi ikayao, mzuna wadzadze hatru. Haukaya ze ndjema zinu, mnadjandiye zinu na ulipo na ndjema, insha Allah. Bala ze ndrongo zaho pia zi zambwa hule dimanche, yapvo apvaha inu ze ndrongo zisa. Na waangalizi watukufu wahe radio ya MWNB, risa ridja na upveha ye nkorwa. Apvo nge lazima huri shuhudi ze jitihadi zinu. Apvo nge bala e dimanche ze ndrongo zambwa pia. Apvo mtsi ya ukaya ngwadjo kama ndrongo pvantsena, e nkorwa isa iri wafili hunu Bizani. Apvo ngaridjo ziya pvanu hata usiku ngwadji, insha Allah.